Hello! Welcome to English class with Teacher Nene. How's everyone doing? Oh, it sounds good. You're doing great. Okay, so we will do the material first needed for the class. So we have the books, computer, pens or pencils, and notebooks. Okay. And for our lesson for today, we're going to talk or we're going to learn about the weather, seasons, and months. Okay. So are you ready? Do you want to know about the weather, the seasons, and the months? Okay, that's great. So please listen carefully. And we're going to start now. Let's go. So first, the vocabularies of the seasons, weather, and months. Okay, please listen and try to understand. Okay, because after this, after the video, there are some questions that we're going to answer also. Okay, and maybe you can make also the vocabularies in a sentence. Okay, let's go. สภาพอากาศและฤดู Weather and seasons แดดออกแดดออก Sunny ฝนตกฝนตก Raining มีเมฆมีเมฆ Cloudy ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน Overcast might rain ลมแรงลมแรง Windy ร้อนร้อน Hot หนาวหนาว Cold ชื้นชื้น Humid น้ำท่วมน้ำท่วม Flood พายุพายุ Storm พายุฟ้าคะนองพายุฟ้าคะนอง Thunderstorm แห้งแล้งแห้งแล้ง Drought Okay, now our next slide. So it's about questions. So please listen. Okay. So first one, we're going to use the vocabulary in the sentence. Okay, let's go. อากาศเป็นอย่างไรบ้าง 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 How is the weather? How is the weather? How is the weather? ฝนตก ฝนกำลังตก ฝนตก
ฝนกำลังตกฝนตกฝนกำลังตก It's raining. It's raining. It's raining. แดดออกแดดออกแดดออก It's sunny. It's sunny. It's sunny. หิมะตกหิมะกำลังตกหิมะตกหิมะกำลังตกหิมะตกหิมะกำลังตก It's snowing. It's snowing. It's snowing. มีพายุมีพายุมีพายุ It's stormy. It's stormy. It's stormy. มีหมอกหมอกลงมีหมอกหมอกลงมีหมอกหมอกลง It's foggy. It's foggy. It's foggy. อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส It's a nice day. It's a nice day. It's a nice day. พายุกำลังจะเข้ากำลังจะมีพายุเข้าพายุกำลังจะเข้ากำลังจะมีพายุเข้าพายุกำลังจะเข้ากำลังจะมีพายุเข้า There's a storm coming. There's a storm coming. There's a storm coming. อากาศไม่ดีอากาศไม่ดีอากาศไม่ดี It's bad weather. It's bad weather. It's bad weather. อากาศร้อนอากาศร้อนอากาศร้อน It is hot. It is hot. It is hot. ข้างนอกอากาศอบอุ่นข้างนอกอากาศอบอุ่นข้างนอกอากาศอบอุ่น It's warm outside. It's warm outside. It's warm outside. ฉันหวังว่าฝนจะไม่ตกคืนนี้ฉันหวังว่าฝนจะไม่ตกคืนนี้ฉันหวังว่าฝนจะไม่ตกคืนนี้ I hope that it won't rain tonight. I hope that it won't rain tonight. I hope that it won't rain tonight. อุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ What's the temperature? ตอนนี้องศาตอนนี้องศาตอนนี้องศา It's degrees now.
It's degrees now. It's degrees now. Okay. So next we will do the months of the year. So the 12 months of the year. Okay, so let's start to learn the months of the year. January, มกราคม February, กุมภาพันธ์ March, มีนาคม April, เมษายน May, พฤษภาคม June, มิถุนายน July, กรกฎาคม August, สิงหาคม September, กันยายน October, ตุลาคม November, พฤศจิกายน December. ธันวาคม Alright. So let's here's this activity. Okay, so are you ready to practice? Are you ready? Okay, very good. Okay, let's go. So we have heard what's the weather like today? It's hot. Okay, it means to say วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะวันนี้อากาศร้อน Okay, so again, okay, what's the weather like today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไร It's hot. Okay, here you can also change like it's windy, it's cold. Okay. Now we will change into windy. Okay, so what's the weather like today? It's windy. Or maybe you can also say that what's the weather like today? It's rainy. It's rainy. ฝนตก And what's the weather like today? It's windy. Okay, windy. ลมพัด Okay. So, okay, and then I hope you enjoy. And well, we're going to summarize for our lesson. Okay, so let's answer your workbooks. Okay, please listen carefully. So we have her sun,นะคะ sun,นะคะ so what are you going to write here? sun. so ตรงนี้ถ้าเป็นอากาศอะไรถ้าแดดออกใช่ไหมคะหนูต้องเขียนอะไร so here มีตัวอะไรนะคะตัว is ใช่ไหมคะตัว is นะคะ and then sunny. so you're going to write here you นะคะ letter U นะคะ okay, and then here and นะคะตัวอะไรคะตัว oh no sorry นะคะ okay, so ตรงนี้ตัว and และตัว y. okay, sunny. okay, here start with letter C นะคะ so ตั้งที่เป็นแบบนี้มีเมฆใช่ไหมคะ so เป็นอะไรลูก cloudy นะคะ so cloudy. so ตรงนี้มีตัว C. okay, C letter C นะคะ so cloudy L นะคะ L O U D Y cloudy ให้นักเรียนเขียนตรงนี้นะคะเขียนตรงนี้เป็นตัวให้มันเต็มเป็นตัวหนังสือนะคะ okay, and about this one
starts with letter R okay so เป็นภาพอะไร rainy very good so you're going to write here A-I-N-Y rainy okay here this one is start with letter S นะคะ so เป็นอากาศอะไรคะ what's the weather like it's stormy okay ตรงนี้ so you're going to write T นะคะ so starts with S T แล้วก็ O R M Y stormy okay next start with letter C so if there is a snow so how's the weather like it's cold okay so start with letter C again so you're going to write here cold นะคะ cold C-O-L-D cold now so here start with letter H okay so H-O-T hot okay you got it okay great job very good now here on number 2 look and circle the answer นะคะ so like here number 1 please look at the picture okay so number 1 it's stormy so what are you going to do is you're going to do a circle okay it's stormy number 2 look at the picture again okay it's sunny very good yeah gotcha now okay so this one number 3 okay look at the temperature so it's cold okay it's cold and number 4 it's hot okay it's hot and number 5 it's rainy okay get it very good great job okay okay now we go look and write นะคะให้นักเรียนดูภาพนะคะเสร็จแล้วเขียนด้วยอากาศแบบไหนนะคะเช่น number 1 นะคะ what is the weather like it's stormy okay it's stormy เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะให้เขียนตัวหนังสือนะคะตัวนี้เห็น S ใช่ไหม S โอเคเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนนะคะ stormy โอเค the same thing with number 2 นะคะ number 2 number 3 number 4 and number 5 okay and here below number the months from 1 to 12 then look and write the weather words okay ให้นักเรียนเขียนลงใส่สมุดนะคะ like number 1 okay number 1 is January นะคะ January and then อากาศแบบไหนคะถ้าอากาศมกรา so อากาศแบบไหนลูก so it's cold นะคะให้นักเรียนเขียนว่า cold okay it's cold so number 2 okay next to January is February นะคะ okay so you're going to write here number 2 and it's cold okay ถึง12 เดือนนะคะ
in 1 year, so there are 12 months of the year. Okay, understand? Okay, very good. Okay, so we'll do again. Look and write the sentences. So we have her hot, cold, and warm. Okay, like number one, here's the example number one. What's the weather like in January? It's cold. Okay, and number two, what's the weather like in July? Okay, it's hot. Okay, number three, what's the weather like in May? It's warm. Very good. Then number four, what's the weather like in December? Okay, it's cold. Naka? Okay, again, what's the weather like in January? It's cold. What's the weather like in July? It's hot. What's the weather like in May? It's warm. What's the weather like in December? It's cold. Very good. Okay. Okay, now, what's the weather like in your country? Month of January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. What are you going to do here? You're going to write about the weather, like, for example, January. Okay, so January, what's the weather like in January? Okay, so we're going to write here cold. Naka, I'll try to write naka. Okay. Okay, so cold. Okay, so you're going to write here the words about the weather. Okay, do you understand? Okay, very good. Okay, the summary of today's class. Number one is about seasons and the weather vocabularies. And number two, seasons and weather used in sentences. And number three, 12 months of the year. Okay? Hope you enjoy. See you on the next video. And thank you for watching again. Have a nice day. Okay, good luck. Have fun. Bye.